So, a Dhaibhidh, an-uiridh, dh'fhoillsich thu a' chiad leabhar agad, Glainne, agus tha thu air a bhith ag obair air nobhail ùr, nach eil, Kaleidoscope. Nach innis thu dhuinn beagan mu dheidhinn? Kaleidoscope, 's e sgeulachd a tha seo a tha mu dheidhinn tè Angela NicGilleDhuinn bho Shlèite anns an Eilean Sgitheanach, agus 's e innealadair a th' innte, engineer, agus tha i air a bhith ag obair thall thairis anns an Spàinn, is tha i air tilleadh a dh'Alba aig àm an reifrinn. Agus às dèidh an reifrinn, tha i air lorg fhaighinn air leabhar a tha seo, seann leabhar làn notaichean a chaidh a dhèanamh le fear science, agus far a bheil esan a' toirt seachad dealbhan airson inneal a tha seo, kaleidoscope, kaleidoscope ùr, kaleidoscope mòr. Is chan e dèideag bheag mar na kaleidoscopes air a bheil sinne eòlach ach fìor uidheamachd airson science a dhèanamh. Dìreach. Dè am feum a nì an kaleidoscope seo? Rud a tha an kaleidoscope mòr seo a dhèanamh, tha e a' toirt dhut sealladh air ciamar a tha a h-uile rud anns a' chruinne-chè air a cheangal ri chèile, agus tha e a' sealltainn an dòigh 's a tha cumhachd air choreigin timcheall oirnn uile agus timcheall air a h-uile rud anns a' chruinne-chè, agus a' sealltainn na ceanglaichean eadar iad uile. Agus leis sin, nuair a tha e a' coimhead air a shin, nuair a tha e a' faicinn an sealladh a tha sin, tro ùine tha e 's dòcha a' toirt atharrachadh air inntinn agad far am bheil thu 's dòcha nas fhosgailte dhan a' chruinne-chè agus nas fhosgailte do dhaoine eile anns a' chruinne-chè sin, agus a' toirt atharrachadh ort tro ùine. So, ag ràdh gur ann ann an 2015 a tha Angela a' faighinn lorg air na notaichean a tha seo. Ach chan e an aon tè a tha a' faighinn a-mach mu dheidhinn. 'S tha pìos eile den sgeulachd agad a tha a' gabhail àite fada nas fhaide air adhart anns an àm ri teachd. Tha sin ceart. Cuine agus carson a thagh thu sin mar dhòigh a bhith ag innse na sgeulachd? Well, tha sgeulachd Angela a' bruidhinn sgeulachd eile, tè a tha seo, eachdraiche a tha stèidhichte air Callisto, fear de na gealaichean aig Jupiter, agus tha sin anns a' bhliadhna 2200 no mar sin. Agus tha an tè seo, Anna Baha'i, dìreach air lorg fhaighinn air an sgeulachd mu dheidhinn Angela, agus tha e a' toirt dhìse do Anna sealladh eile air eachdraidh Mhic an Duine, agus carson a, ciamar a thàinig iad gun ìre far an robh iad comasach air a bhith siubhal gu na planaidean eile ann an siostam na grèine. Agus 's e uaireannan tha, nuair a tha thu a' cur rudeigin ann an suidheachadh sci-fi, tha thu a' feuchainn ri rudan a ràdh, 's dòcha nach gabh a ràdh, mas e sgeulachd às an t-saoghal mar a tha e a tha thu a' sgrìobhadh. A bheil thu a' smaoineachadh gur e, tha an tè san àm ri teachd a' coimhead air ais air Angela. 'S tha Angela a' coimhead air ais gu na daoine a chruthaich a' Kaleidoscope. Dè seòrsa sealladh a tha thu ag iarraidh gum bi aig an leughadair air na trì tràthan eachdraidh a tha seo? Tha mi airson a ràdh gun robh seòrsa plana mòr agam nam cheann nuair a thòisich mi agus gun robh mi a' feuchainn ri rudeigin a chur air dòigh a bha gu mionaideach a ràdh gun robh teachdaireachd làidir anns an nobhail. Agus bha gu ìre, ach nuair a tha mi a' coimhead air ais air na sgrìobh mi, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi a' feuchainn ri a bhith a' toirt seachad beachd air, anns gach linn tha daoine, mic an duine a' feuchainn ri ciall a dhèanamh a-mach às an t-saoghal anns a bheil iad beò, Agus tha iad a' dèanamh sin ann an diofar dhòighean. Fear a chruthaich Kaleidoscope, fear gu rìribh a bh' ann, Davy Brewster, 's e fear science ainmeil agus gu math sgileil agus a bh' ann ann an linn Victoria. Bha esan a' feuchainn ri ciall a dhèanamh a-mach às an t-saoghal, ach bho shealladh a bha stèidhichte gu ìre air beachdan, air a' chreideamh Chrìosdail. Agus bha an uair sin Angela a' feuchainn ri ciall a dhèanamh às an t-saoghal, às an suidheachadh far a bheil sinne beò an-dràsta, far a bheil làmh an uachdair aig calpachas agus tha smachd air an siostam sin oirnn uile. Agus an uair sin tha Anna a' feuchainn ri ciall a-mach a dhèanamh às an t-saoghal far a bheil saorsa aig a h-uile duine is far nach eil airgead ann, far a bheil beartas ann dhan a h-uile duine, agus a' feuchainn ri smaoineachadh, uill, ciamar a thàinig sinn dhan t-suidheachadh seo agus dè an ath cheum a tha gu bhith againn san àm ri teachd. So, chan eil fhios agam. An e freagairt a tha sin? Chan eil mi cinnteach. 'S dòcha gur e, tha mise a' faireachdainn uaireannan bidh thu a' tòiseachadh le smuainte, dè an teachdaireachd a th' agam. Ach fhad 's a tha thu a' sgrìobhadh, tha rudeigin eile a' tighinn am follais. 'S dòcha nach b' e siud na bha fa-near dhut san toiseach. Ach tha rudeigin a' tighinn às, 's dòcha gur e sin an rud a bha gu rìribh aig cridhe na bha thu a' sgrìobhadh, ged nach robh buileach ga fhaicinn, agus is ann às an sgrìobhadh a tha thu a' dèanamh ciall dheth. A bheil thu a' smaoineachadh gu bheil sin a' tachairt 's a' sgrìobhadh agad fhèin? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin ceart. Tha mi a' smaoineachadh aig cridhe an rud a tha seo, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi a' feuchainn ri mìneachadh beachd a th' agam fhìn agus 's e sin gu bheil mi a' smaoineachadh, ma tha sinn a' coimhead air an t-saoghal agus a' toirt urram dha na ceanglaichean a th' ann eadar sinn uile anns an t-saoghal a tha seo, tha sinn uile an urra ri chèile. Agus ma tha sinn a' tuigsinn sin, gur ann an uair sin, bhon a shin, gum bi sinn a' cruthachadh saoghal ùr, saoghal nas fheàrr, saoghal nas cothromaiche dhuinn uile. Agus sin an rud a bhiodh an kaleidoscope mòr a' sealltainn, nan gabhadh an rud a thogail. Ach cha ghabhadh, oir cha robh teicneòlas adhartach gu leòr fhad 's a bha Brewster beò. Fhad 's a bha mi a' sgrìobhadh sin, gabh mo leisgeul, fhad 's a bha mi a' leughadh sin, bha mi a' smaoineachadh air Babbage, agus air an analytical engine agus an difference engine aige. Rinn e an-àird planaichean, ach aig an àm cha robh engineering adhartach gu leòr airson a dhèanamh. Agus dìreach anns na beagan bhliadhnaichean a dh'fhalbh, tha daoine air innealan a thogail stèidhichte air na planaichean sin, tha iad iongantach, tha iad àlainn cuideachd. Is sin an seòrsa, bha mac-talla nam chluasan, de na sgeulachd mu dheidhinn Babbage, nuair a leugh mi mu dheidhinn Brewster. Ach uaireannan tha mi a' smaoineachadh, fhad 's a tha mi a' leughadh rudeigin mar seo, dè an rud a thachras às dèidh deireadh na sgeulachd? An gabhadh an kaleidoscope mòr a thogail? No, a bheil a h-uile rud anns an àm ri teachd ann an linn ama, a bheil a h-uile fios a tha a dhìth air daoine aca? Tha mi a' smaoineachadh dhòmhsa dheth, tha sinn ann an suidheachadh far a bheil sinn beò, ann an suidheachadh far a bheil ana-ceartas gun riaghladh uile. Nuair a tha sinn air cuidhteas fhaighinn gu na shin, nuair a tha beartas aig a h-uile duine, nuair nach eil ceist ann a thaobh beartas is saorsa dhan a h-uile duine airson na tha iad a' dèanamh a dhèanamh, 's ann an uair sin a bhiodh eachdraidh cheart bhiodh an duine a' tòiseachadh. Agus tha mi a' smaoineachadh gur ann an sin, aig an ìre sin, a tha Anna. Agus bidh ceistean roimhpe, tha mi cinnteach, agus bidh duilgheadasan ann. Bidh mic an duine fhathast, chan ann a' strì, ach bidh aca ri a bhith ag obair còmhla ri nàdar airson a bhith beò, agus bidh ceistean mòra mar sin ann fhathast. Agus cuideachd bidh ceistean mòra ann fhathast, tha mi a' smaoineachadh, a thaobh dè tha e a' ciallachadh a bhith beò mar dhaonnachd. agus dè tha e a' ciallachadh a bhith a' coimhead air an t-saoghal airson ciall a dhèanamh dheth, anns na diofar dòighean a tha Brewster is Angela is Anna agus na diofar ghinealaichean air a bhith a' feuchainn ris. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin ceart. Uill, cha do leugh mise ach a' chiad dreach dheth. Bidh thu ag obair air an dàrna dreach 's ga atharrachadh 's ga fhaighinn deiseil. 'S e Kaleidoscope an tiotal a tha gu bhith air, agus cuin a bhios sinn ga fhaicinn, a bheil fhios agad fhathast? Chan eil mi cinnteach. An ath-bhliadhna, is dòcha? Is dòcha, yeah, tha mi air a bhith a' bruidhinn ri Comhairle nan Leabhraichean mu dheidhinn, so chì sinn dè thachras leis a sin. Glè mhath. Mòran taing, a Dhaibhidh. Ceud taing dhut fhèin.